Dari kampung? Iya. Mau cari nama Nirin? Patani saya. Patani? Main. Tua? Enggak mateng. Mengapa udah tua nggak mau mati? Ini udah tua mengapa nggak mau mati? Kuburannya sempit, rasa digali totok. Jadi saya nggak mati-mati. Timba sama orang sebelah? Ya, kembang. Ya timbang kembang itu sebab bukan sayanya, kembangnya yang mau ditimpa. Ya berarti lo nggak jagain. Ya kembangnya aja bego, ketahui menjatuh situ pindah apa dia? Kembang pindah. Udah deh kan, ya terima kasih kan. Ya. Rapi dah. Gue jalan ya. Iya oke kan. Ingat pesan gue ya. Apa? Oke lo kata. Apa? Oke kan boleh, nyelap saya satu boleh kan? Ya boleh, tapi jangan pagi-pagi oke ya. Iya. Jalan ya. Sip kan. Iya. Hati-hati kamu. Waduh, hebat. Branding dong kan. Iya. Nggak pernah balik. Bingung, saya mikirin mana tuh bocah. Heran banget dah. Kenapa? Kotok mata le. Maaf. Saya lagi ngeliatin ini rumah, cantik bener cakep. Tong, tumpang tanya, Tong. Tumpang tanya. Pegang, ini pegang. Pegang dulu, minta tolong. Minta tolong. Pegang. Bebe jatuh. Saya numpang tanya, Tong. Apa? Saya numpang nanya. Metal. Mat metal begini pendek kayak panggal juga. Oh, bukan, saya ada perlu nih. Mana menanyain saudara saya. Katanya tinggalnya di kampung ini, di lebak ini, di kota ini. Namanya Nirin. Nirin. Nir. Terus? Nornir. Loh. Nirin. Iya. Oh, ini nih. Ini rumahnya nih. Ini gedongnya. Apa? Kan dia dulu sama saya kan sama-sama macul. Ntar dia pergi ke kota. Begitu. Jadi udah hampir setahun belum pernah balik. Ya. Jadi ini rumahnya? Ini rumahnya nih. Nggak salah? Nggak salah. Apa nggak salah kalau saya masuk? Kagak salah. Ya. Ini rumahnya. Ya, jangan kemana-mana ya. Diam-diam, tunggu. Ya. Ntar beres. Hei, sepeda. Sepeda nih gimana? Sepeda? Iya. Enak aja orang. Pegang, ntar beres. Duitnya beres? Beres. Oh. Apa iya ini ya? Tapi nggak seimbang. Tapi orang kerja sih. Pantes rumahnya. Waduh. Cakep rumahnya. Dunungannya sih hebat. Ada kaca. Kalau ketemu, waduh bukan main dah. Saya bersikap-sikapan. Saya bermasa-masaan. Saya udah kangen sama si... Hei. Siapa ini? Mau kemana? Maaf Tuan, maaf. Saya salah alamat Tuan. Sana. Salah alamat Tuan. Sana. Maaf ya Tuan. Sana. Maaf ya Tuan, salah alamat Tuan. Apa salah alamat? Saya nyari saudara saya, Nirin. Sana. Katanya kerja di gedung. Sana. Ini juga. Salah alamat. Maaf aja Tuan, maaf Tuan. Jongkok. Maaf, jongkok udah Tuan. Jongkok. Mau cari siapa? Saya nyari saudara saya. Kata-katanya di gedung ini, tapi ini bukan. Maaf Tuan. Kenal sama ini? Jam tangan Tuan. Ini pakai dua begini Tuan. Yang ini luar negeri. Oh. Ini jauh ya? Ini kalau kita melihat jam tangan Jepang di sini. Ini marong lagi. Indonesia. Ini putih. Iya, sebab waktu lain-lain. Iya. Kamu ini dari mana? Kali juragan denger-denger kali tempat lain gitu. Teman-teman juragan tuan. Teman-teman tuan gitu ada yang bujang nama Nirin. Apa juragan tuan? Apa juragan tuan? Apa juragan? Kali nemuin juragan Nirin, tuan gitu punya. Bujang nama Nirin enggak ada. Dari kampung? Iya. Mau cari nama Nirin? Patani saya. Patani? Main. Tua? Enggak mateng. Mengapa udah tua nggak mau mati? Ini udah tua mengapa nggak mau mati? Kuburannya sempit, rasa digali totok. Jadi saya nggak mati-mati. Maaf, Tuan, maaf. Berani mati? Takut, Tuan. Takut? Sebelum mati, Tuan. Ini bawa apa ini? Ini ada macam-macam. Ada cabai, lengkuas, dangkring, tumbar jiret, jengkol memble. Ada toge, ada toge. Apa itu jengkol memble? Ada kunyuk. Apa itu jengkol memble? Jengkol bewe dipendem. Jemplek. Itu dimegar gitu jengkol. Jengkol BW. Iya, itu tuan. Mengapa memble? Kalau memble kan nangis. Ah, Pak. Tuan. Ini apa ini di gembol? Kunyuk, kunyuk. Oh, kunyuk temannya harimau. Itu yang paling bikin nasi kuning kan diparut, diperes airnya. Iya. Kunyit. Kunyit. Iya, Tuan. Ah, Tuan. Saya salah alamat, Tuan. Saya, maaf. Ini repot bener, bawa apa ke sini? Itu rupa-rupa juga ada ini rupa-rupa. Naik apa ke sini? Naik sepeda. Sepeda. Iya. Apa itu sepeda? Sepeda temen sundur. Itu mah mobil yang brem brem mah. Brem brem rorok rorok. Mobil. Apa itu rorok rorok? Rorok rorok. Padi 2 hektar. Mobil. Bawa sepeda. Bawa sepeda. Sepeda saya ada. Taruh di mana? Ada, Tuan. Taruh di mana? Eh, dong, beda dong. Bang Mari dong. Wah, ini dia nih. Ini dia, Tuan nih. Hebat. Eh. Mengapa ada tabrakan di sini? Ya, lu nggak lihat ada gua? Kagak lihat. Kagak ngeliat ada, lu mikirin apa lu? Ya ilah lo deh. Lu mau ngurusin apa lu? Ngurusin apa lu? Eh, ilah, ilah, ajarin gua abang lu tuh. Ajarin. Eh, bung, bung, bung. Bukan kira dong mata lu, mana sih mata lu? Bukannya ini yang salah. Iya. Mengapa ditabrak sepeda mau? Lah, emang Minggir dong. Kali saya jualin. Ah, begini tuh. Luka, luka. Wah, luka sih kagak. Ini ada itu, ada lam toplas. Bagus, bagus, bagus. Bagus, kegeblok bagus. Ini bawa sepeda ini. Iya. Sampai ke sini. Sampai kemari. Cari saudaranya. Iya, namanya Nirin. Kasihan. Nggak ketemu, Tuan. Sudah cari berminggu-minggu nggak ketemu. Ini bawanya singkong. Singkong makanan orang mudik. Iya, emang iya, asal pagi singkong. Nah, Tengah hari obi. Harusnya nggak usah dibawa. Kalau udah nyusul saudara yang ada di kota, nggak usah bawa singkong. Lah, banyak apa? Kalau mau dibawa anggur. Di mana ada anggur di desa, Tuan? Nggak ada anggur. Nggak ada. Apa yang ada? Yang ada jengkol memble, Ya udah. kunyuk, toge, Udah saya togok. Udah yang tadi saya kagak mau itu. Nggak doyan? Nggak doyan. Wah, jadi Apa ciri-ciri saudaranya? Ah, ciri saya, saudara saya mah cuma satu. Apa? Waktu saya macul, waktu masih kecil, ada cirinya. Apa? Di tangan. Apa cirinya? Tangan ada empet, deket jeriji manis. Oh, tangannya dempet. Tangan ada empet. Kalau andai kata saudaranya ada, pasti kena dong. Ya jelas. Betul? Saudara saya iripnya, jalannya saya kenal semua. Betul begitu? Tangan ada empet. Wah, kena sama. Seperti ini. Ah, nah ini dia, nih dia nih. Lagi anu sama soek. Wah, kena kan? Kena? Oh, buset. Nirin, nirin, nirin. Apa nirin apa? Apa tangannya dempet? Ini yang dempet banyak yang dempet. Iya. Yang dempet bukan saudara situ saja. Ah. Tapi ini nirin kan? Iya. Yang tangannya dempet? Iya. Ya palanya jangan dipukul begitu dong. Saya pikir adanya, saya kakaknya. Udik sama kota lain. Oh begitu. Oh, ini sekarang jangan lama-lama di sini. Iya. Di sini banyak orang miskin. Busuk. Apalagi ini. Iya. Bangsa penyakit koreng. Ini perayaan siapa emang ini, Tuan? Perayaan. Iya. Ini bukan perayaan. Apa? Ini lepasan dari kebun binatang. Masuk, masuk, masuk.